Amis modélistes et passionnés de moteurs, bonjour et bienvenue dans cette nouvelle série vidéo qui sera entièrement dédiée aux micromoteurs 4 temps, entretien, réparation, amélioration, conversion à l'allumage électronique. Mais nous allons débuter par des opérations beaucoup plus classiques d'entretien de tous les jours qui commencera par la première vidéo sur les réglages des jeux au culbuteur. D'ores et déjà, en plus de l'outillage habituel, il vous faudra, si vous travaillez sur des moteurs 4 temps, un outil indispensable qui est un jeu de jauge d'épaisseur que l'on trouve dans toutes les grandes surfaces de bricolage maintenant ou chez les spécialistes accessoires auto. Ce sont des jauges de réglage, des cales d'épaisseur qui vont de 10 centièmes en 10 centièmes jusqu'à 1 mm d'épaisseur. Préférez un jeu complet avec toutes les valeurs intermédiaires parce que celles qui vont surtout nous intéresser sont les cales de 5 centièmes et de 7 centièmes. Voilà. Les deux cales principales qui vont nous servir, entre autres pour les moteurs, sont les deux jauges pour régler les jeux au culbuteur. Vous avez bien sûr toujours votre jeu de clé BTR monté sur manche, de qualité toujours, et des petites clés à œil, notamment de petite taille, donc c'est-à-dire 5 ou 5,5 mm, qui couvriront l'essentiel des écrous d'immobilisation de vis de réglage de culbuteur de toutes les marques. OS sont plutôt du 5 mm, Saito ou certains autres modèles sont plutôt en 5,5. Préférez toujours des clés à œil pour ces opérations, plutôt que des clés plates qui risquent de ripper et d'endommager les écrous. Un petit bâton de matière non métallique. Bon, j'ai arrêté les bâtons de choupa choups parce que, bon, l'embonpoint, tout ça. Donc, je prends un petit bâton en laiton. C'est du plastique, du laiton, ce que vous voulez, mais quelque chose de non métallique. Un marqueur. Et bien sûr, un jeu de clés, donc la clé de 8 pour déposer les bougies. Voilà, et bien nous allons commencer par les travaux d'entretien courant. On va débuter par les réglages des jeux au culbuteur. C'est pour la prochaine séquence. A bientôt.